Tungtung mengambil salah satu anaknya, lalu dia mengurus anak itu. Pasangan ini bersedih, lalu dia melaporkan si Tungtung kepada polisi. Tungtung sekarang jadi buronan. Karena takut ketahuan, dia ngecat bocil itu menjadi coklat. 20 tahun kemudian, bocil itu sekarang sudah sekolah. Kebenaran, dia berteman baik dengan saudara kembarnya yang hilang. Balerina menanyakan kabarnya, jangan main jauh-jauh, nanti kehujanan. Saat turun hujan, mereka berdua jadi jatuh cinta. Mereka hujan-hujanan, tapi saat ingin mencium, mukanya kembali seperti asalnya. Bocil balerina lari ketakutan. Lihat itu, dia kesel banget sama si Tungtung. Lalu dia menggebuk si Tungtung dari belakang. Si Tungtung akhirnya dipenjara. Bocil ini sekarang sudah kembali kepada keluarganya. Yang sayang sama keluarganya, jangan lupa like dan subscribe ya.